końcu powstanę, wezmę moich ludzi i razem odnajdziemy nasz prawdziwy dom. Przekroczymy rzekę, czy słyszysz głos wolności? Woła gdzieś z oddali, że musimy przetrwać to. A ty, czy ty już rozumiesz też, czy chcemy, czy nie? Czeka na nas śmierć. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko zacznie.